Umhlaba ke andinawo. Themba lam uyayazi imbali yethu. Ndivumele ke ndenzele inhliziyo yam ikhaya lethu. Ze xa umhlaba uzamazama, imilambo igcwele ichichima, ilanga inyanga neenkwenkwezi zisala ukusikhanyisela, khumbula ekhaya. Ngoba kulapho iinyawo zakho zakuhlanjwa khona, ameva abangulwe neenduma zichetywa. Yiva isingqi sokubetha nokutsholoza kwentliziyo yam ingeyimiloni nje eliwaka. Eneneni wena sithandwa sam, mna ndikuthanda indidi. Ndikuthande ntwasahlobo, amathole eqathula intlutha, kuzole nasebukhweni bezinja, imibele yentsengwanekazi ibhonxile. Ndikuthanda ebusika, iliqhwa liqhaqhazelisa amazinyo, imfuyo ikhukhuza inanana, izulu ligubungele. Wena ukutholoza kweentaka, ukuphuma kwelanga, umtshisela komsobomvu, wena kwiinkilo zakweentaka, usisacholo esirhaswe ngobuchule nesimbetshembetshe, endakuteya ndiqhayisa ngaso emazweni. Khumbula ke sithandwana sam, ukuba wona umhlaba andinawo, kodwa wena uyayazi imbali yethu. Ndivumele ke ndenzele intliziyo yam ikhaya lethu. Ndikuthanda indidi.